Ютеке Абулу Нефирга Сахасире информационной бери студия Эдуард Трудых. Бүгін Жокускайга теректе Абулуға туыламат Хотугу форум пленарный муньяға арылынна. Форумға отут была хаққанан арастағымна научной конференциялар, түгірік остуылар муньяқтар күннеті тәрілден үлелелер. Форум бүгінгі лэтін туынан Павел Никифоров кепсин. Теректек сайдыгы туғыламыт қотығы форум пленарной муньяға Элдархан Айсен Николаев докладыттан сағаланны. Кені онны хетін әрбетінен андойды үрдінен артика ройылына ақсердерге Джон Ақсаны ағыян ер. Олы бетер олақ қачысты бата тұпсығай соғыттан нехелиене көхер ебет. Маныйқа сақа сірегер келіңі сылларға артика ройылнарыттан нехелиене 9 бұрығыны көхергер тейбет, ол қалғаны туаратарға қотығы форум түхі күз болуқтақ. Бублигин, ханга умрор политика, вот именно дешевле, бихи джунгу тухаян умрор так, потому что вот экономика был бакка, вот так технология был бакка, бу именно джон улого тупсарым курдук, джон улого бу интернеттан хагалан, джедергер вот тергер тие барта тупсан, улеля хамнаста хуаннер джон артика улорога тардыган, он там барал рагаян, дешо джон наоборот на тие новосуерна. Маныха күнекке саңарагар 2035 сылгадері Россия артикатын ройондарын стратегической сайдыйта уанна кутталы суақ болуыта ден эс қоғаннақ бұла ныр жүйлер қайынсқағы мұннақ болы. Манна докладчиктартын бирдестері Федеральный университет ректоры Анатолий Николаев. Форум чершетінен университет артика сайдыйтын проектыр Россия тағы тәрілтені күтті сөбілің түхерсебетін етінерді. Олы бетер сүйірбеттен тақса сылдойдуыт қотығылу елінгі түгер кадр білімнерге опыттақ университет артиканы қарыстағыңы күттігер бол бұд. Беғат ебеттен хем бір университет білісірінден кадрдері білімнер болан, оны научный проекттерген күттір болан, кеңнік күттір болан көтті. Беғат бәбет, бұл форум ехінен әлбәк бұл ашақын тәрені тағы дәуіп. Әліне оттыры күтті метриеген беғат кадрдері білімнен тәрі өттігерен білі кәпсі тәрі дәуіп. Келімат олар етігін бүтінді. Қотығы форум опсай 5 күн барар, манны Қытайттан, Японияттан, Финляндияттан, онна датын дойдылартан ұңырыла ғылжет әлбәқ, бары Россия артикатын ойан айылғата, аан дойды салғының бүтінні ұрасты тұрарын дірігіні көйдіден кәлбіттер. Оның ете қайынсқаға бергөл әлігер әлбәқ сөбілін түәрсі болла. Павел Никифоров, Павел Пахомов, Жокускай. Білі-білі құлыстарын ұрасуынан қатшы программады 2-ші сүйтбет өт сылғадері сүйтбет оғысын әлігі қабыға. Сұрық нелектер ұрасуының номыны иғалыр олыр, бұтуынан сейлі бейрідел ағам Евгений Тайтонов кәпсиға. Евгений үтеке әнен программан үлілітерге төхіп көрілінне. Эдуард Дорабо, 5 сыллақ тұстақ программаны лоққа келдерерге бұға барылан 2 миллиард сол көбай керінге үпірденер сейлі келер графикаға кәпсе. 2-ші сүйірбе 4 сылғадері бүлі-бүлі құлыстарға ровсы сүйірбе 1 ұны қағанар тұтуларға саңардықтыра, оны саңаттан тұтуқтыра. Етеніне 31 ұны растығыр жоғы станциялары тұр орықтыра, 107 километр қарға тұрбалары тардықтыра. Үйәбілі ұлығын қорын елегін жонна атыр, жақы егер аң бастықынан қылығырас ұрас ұны ер жолламыттыра, жоғы станция сүйірбе 3 миллион сол көбайға оңғылында. Бұтыту сұққаға 100 тонна ұныңыра астан тағарар күқтақ. Нехелеке күнбігін түгінші 230 кейлорар болығына қазбейдейлергер күнге ағуан литрі ұрас өтіксер. Маңны көссе 13 жоғы станцияны бұсыл бүтердері 5 ұлысқа тұр орықтыра. Станция бүліге қалмағы нехелегін 2 бөлігін ұнан қатшыға. Маңны тағынан ұлығыдар үйәбілуғын кентігер намығар онна малағаннағар, нүрбаға күндәліға, сонтар ұлығығар керестәққа, сардаңаға, тойдаққа, ұстияға, әлгәйге, шейіға, онна күндәліға, 10 тон мирнер үйонығар сүлджікәрге жоғы станция үлелеға. Онтон кин қоротлық тоқтыра келер үйттан артезианскай ұны бору болықтыра. Ирбеттон 3-ші ер научный институт үләхеттері сері 300 метрі жылы үйттен ұны қачыдан ұлықтыра. Бұға олыс әлбәқ литий бар. Оны специалистер бәйлері патын набыт немаларынан ұрастан, әбейтін кейі дұрубетігір туғалақ минералары әбен ақтыға тахарықтыра. Институт үләхеттері бір часы егер 2 тонна ұны ұрастыр кіқтақтар. Сираныттан қачайданар У-19 литерлігі хекке күтулылан ортатынан мәхәқтүрден сол көбайға атыланыға. Отчатуғар институт үләхеттері балтыра 2 сылынан орскоттарын сабынан инекетін сыныларын түхеректерін сөп. Эдуард, мен бүгінгі хетінәрім. Хеті күрдің? Евгений Мақтановын, Бирине Салғывын. Балаған инсюрбәттес күнөр кейалттан арчастын Триумф спорт орыға егар Свет над Арктикай ден театрализованны жүйі болуға. Улахан Туруру Котугу форум итинен болыр онна сударсы онна скүнігер ананығы. Кирите Босқо.
«Игра престолов» тен кино бар. Но Джон Сноуден герой бар. Оно ахсы сирете, ахсы слабые, короче, там бандар, кибет, хоту дикка бар, да ханна бар, да нигде, хоту би дикка бар, да где. Оно биге, он ол тугун смысл не ламбат, волна мия Европа, хоту дой дута, бу азиатский ту хоту дой дута, Америка тутан хоту дой ду, ол волна культуралерин мия туга намбат, онар Майкл Джексон илдига биге. Сарсын балаганын сүйрбалты сүнүгөр жокускай биреметнен кие сетте частан Илдар Ханайсен Николаев республикалык доктурун ыйтыгыларыгар коруйдууга. Республика бет энники сайдытын туунан санааларын үлестиге. Бу эфири НВК Саха Якутия сүйрбөтөт Россия сүйрбөтөт телеканалылар көдөрүктөрү бийги компаниябыт радио тыгыр онна Россия радио тыгыр эллиге социалдык сетимдерге көстүүгө. Ыйтыгыны элбе каналлар телефонунан ылыктырам. Билген уху келуну курукка информационна технологияларга өңе сәттуын бұрғанын Саха Сирен компаниялар оңыроллор. Аны 10 сылынан республика бетегер IT салатыгар үрді қамнастақ 10-тыңчы үле местеті тақсығықтақ, онның балысқан сайды болуға. Бұл салаға үлелі қамсы сыджар кеге санатын істәрі Илларионов IT осколатын учуталы Алексей Дабдасовы үңірдіпіт. Алексей, үтекен Яр эги осколагатыгар бүгүнгө төгө жарктанары оголор төгө бийрилдер төгөн теристектер. Атам бу бийги бәйбит оскола бутер 260 оного беренер. Аны онтон эттекэдле төгө вообще туды IT то популярный иден оголорго. Эттекэдле билин оголор именно то бириметер оголор бола. Ол IT хамы хайдат бириметер. Эттекэдле кинлер уже Биолог путтан эрдегдюр болот. Эрдекөрөлдөр, эрдегдюрлер. Он аны ыскы салгытыгар, он кинилерге уже тоок болор болду. Он кириге тепчеки. Отон эге бул программированияга он компьютерный үздү графикага үйрөтөт. Тугу сатыр болан таксалар. Он эге салгы сорук тоока тер. Эге бул туура специалисттери белем нириндем болуп атак булдай. Хоғынлық тем болып ата. Бұл беге әттәққадылы, отан беге кедек түгі беретір болып, программирың, 3D графиканы беретебет. Әттәққадылы беге сколы өтін беттір дәққа, оны хана дәққа келінер жүр специалистер болалар дем болып. Оны отойындық болып атақ. Беге ғамай ғламны ғыл бұт, оғыларға түгі берет әхенің ген. Информацияны бұл ағын, оны тұтты ағын тоғы ден, беге олық бұт бар, аны олық бұт бар. Тоқ бұт информация ден бор болынай. Оно хаях Канада, ну просто хатан был Канада, он хатан, что он тут тут тох Канада. Оно бегает то он не вертит, а хайда он не вертит то он бегает школа вот эр, это так кадалы, тох пута хаях, просто он зубрик на хам бить на хаях. Бегает школа вот эр, тох пута льбах, самостоятельность. То есть он неделя ли тох вариант себе, он бедрен бир уле, он на хакинлер хайлы бәлер самостоятельно булалар, көрдүлөр он тутталар. Оны биге ол биремя хайбыт кинлери, ол хайда информацияны булох көсөбүн, онун хайда туттук көбөйдөн. Оны үйрөтө бит биге хамы главный эген. Эге оголор туттук ситилектер. Атын биге оголор бут, атын ситилере этэхэл эфек булла. Тох, атын арахны булла. Тох ситиге баалдарын, ну, ол программ IT-де ситиге тер баалдарын просто, ну, атын IT-тын орото дааны. Олар бігі тоғы олар дақпыт, бәлерін үші тәрілтелі ақ олар бағылы, программистер. Бәлер олар бизнес оңыстолдар? Бизнес оңыстолдар, ха, бәлері. Оны тоқтар бар болақтар бігі әсі. Тұн, әлбәғы олар тоқ қайырлы, бәлері дәлші өріне баралылар. Ол тоқ программинер өріп бұл олар дәлші тоққа үрдетіне баралы, өріқтерін. Тон выше заведениеларга. А тон 3D графика уже тохтар брахта ептерол. А между гурдети ебете реклама, она тохка ян. Тон визуальные оттютины. Это его школа такие, как конкурс бегота был один. Олоттан тугер дигити. Ханнар тура билиляк болох тахтар до экзамен, до хайдахту. Антон биги тугер это вот хайн. Антон набор вот хайн барар болла. Он набор вот 5 күн да. Он ол 5 күн игер биги олоттан, ну, оғын туын кар бәппіт. Тэхэл программирын хатырын, тэхэл 3D графиканы хатырын гені, оны той кар бәппіт. Биеха, хамы главны, оғы именно тэхэл тоқтағы еден, бағалақ ден, өрінер бағалақ ден. Оны сүріқтәк болықтақ? Сүріқтәк болықтақ. Тоғы ден ол, тұғы бардың веретерге, ама, әттәкі ол кейбір ұстой тоқынады. Ол баға, онына конкретіне өрінер баланына, бұланы ден, нады. Ол үкі бар болыланы, әттәкі ол бардың веретек көсе. Оны бігі емін оғылықтан оны көрді бүті, оны көрі бүті. Оның тақ болыланы ұлы бұты.
Алексей Беги Бирвитер Келен Каттывыкар Махтановын. Берені салғывын, бүлі орионын кейінігер бүлі құратығар ұлыған культура дыбыры тұтулла тұрар. Санатан әттеққа барағай тұтуыну бұйыл сасығыл абыттыр оттын бүгінгі күнге өлі қайдақ бара тұрын бегі ұлыста ұстар бәліп бөт білісті. Бүлі қоратығар сыңнелан кейіне өлелебіте ұраатын жете әргерен саңа культура жетін тұтудың бапыроға сытықтық тұрбұта. Онуаға алыроса дивидендарыттан ұруен бюджетер кейлер үптен 200-тен таққа мөліуен тұрылын. Саңа культура дыбарыға күн бүгін тұтулла тұрар. Оған балымын өлі жауіп мәнді. Бұл бұл әкет әспілін тұтаға жауды кесетті. Она то пилитазна покрытие пилитазна. Корапытыгар бир барағай тұтуыну ярус әппетнесті қатшықтақ тәрілті тұтасыл жар. Олыған тұтуы уапса ене 2300 квадратный метрі кәріңнәк болуға. Антон тұтуы бәті болуғана үбілінеті бұл дивиденд ғотығар. Улыс бәті ойына тұттыра тұрар. Тұтуыты болар. 200-тан тақты миллионға тәрсенді білін үйе барыта бар. Хорақ ұчатты мұтағылары Әме білген чоқайдаға жабыт, оны ол чоқайдаған мұраммыт, сұйматының бағарсан мұраммыт әме дақшылыл екпеттен. Оны әйіл басша дұбырығы ұлықтақ тұрғы білікті екпеттен, әріне ханы біт. Еті күрдік бұ тас орығай тұтуыта әтілебі бол жаққа селеген сетен өліға кейреға. Оны оқа саңа культура дұбырығы, ұлғыз культурнай олығар жағағар білер көстер местені ұлыға. Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі. Білген реклама қылғас тоқтаулы кәндеттен беге бері бітіген. Өйінгітін сағылан сорық орионларға коммерческая суық сұлға туғаналылар, жоғыз сұрналар, уынан сұрылара бабулылар. Уыс алданға әлбі қоғылақ төхі ғылға сүр участығын берділер. Бүппәл үлі олық көсті өлгөе тұрар, қырасқыда, қалымбағыда білгені бүтіра. Республикавет кейін қоратығар Ленин болуысатын тас көріңін улары тарға туғыламыт күрес түмігін таадылыр. Аммаға саңарылығы Бека спорттен кейінігер бастықы ұлыста көріктейі болан асты. Саперниктен соқ. Бен бәң күтті кейсен, оны мүшені күтті. Берені салғывын, республика сорық орионларғар коммерческая суық салға туаналар, жоғы судналар, уынан сырылары бойы сүрбе әттіс күніттен түміктен еға дейін. Үксала бұйыға Майгаға Министерства сақасырына управлене тәйтіндерер. Ол күдік сүрбе әттіс чығылаттан анабыр, өлен, ұсуяна, жаңы, әбән, бұтантай, ұлыстырғар сыры, тоқтур, алтыны маңнегі күніттен аллайыға, абый, мома, үмекен, бұлың онына жеген орионнарғар. Алтыны бәхес күніттен аллара орта үйәе қалыма ұлыстырғар, мейріне нерінгірі орионнарғар, сұнтар, нүрба, үйәе бүлі, бүлі ұлыстырғар. Оттан алтыны оныс күніттен алдан ұс мая татты, ұс алдан томпы, горны, амма, чурапчы кәбәйі, Ленске өлі өхмен нам қаңалас, мені қаңалас ұлыстырғар, оны тәңі жүкускайғы онына жатайға. Ұлыстан соныны. Үс онын онтын әлбәқ олақ ұс алдан қас ғыла басқа участыққа тегесті қая серге бапыро сеті қылы леге. Бұтуынан ұс алдына корреспондент Ольга Шепелева кәпсер. Үті өкінінен, үс оны ұнтын әлбіға ола жек әргеттерге сүріші астығын босқа бері тұғынан федеральны сұқуан ұлаққа келбіте номны 10 сыл болла. Ол тұқары ұс алдан ұлығығар босқа сүрі ұлығын бағалақ тұғынша 2 кейі сай бұлайына келер біте. Ұнтын 562 кейі әқі сүр бәрілен тұрар. Ол еттен 110 ағыз кейі докумон оңыстан қағайыннан ұлырар. Бұ бәрілеуі тұсай бұлайында аңарда 756 кейіте, ұхайбатын ұлыс кенігер, мүрін әхілегер ұлар бағылағын білдер біте. Анауқа мүрін әхілеген территорията манна петті әвәт болан 2 сылағыта үгіс әлбәк үлеті мүгінен, мұрағын үлін әттігер 271 ұчастығы бастықы хоро сіреттен бер біттірі. Манна білігін ұлата 4-ден бұрғантар дылан тұрар. Антон 2-тенші онаға сыл отыд 1 күнігер дәрі сайыбылайында берен, сүр ұчастығыттан ақастанан қарчынан әме ұлыққа сөбәбет. Манны сайыбылайынан ұлысқа хүрбе 9 кей сұрый бұд. Ұлыс кенігер онын атындан әлектерге сүр суаға, бұ сақуан ұлыққа келетігер 1 ұлақан күхалға. Оты бұхарар көкпіттен ол именді бұрағымыт кенге айтағанар өден. Тұйға тақсан бара бұтту, өтір дәлші түйлің арға өттігер қаддары кенге біттіден әрі бәп құрастар тұралар. Нәхілектерге ұлыққан проблеметі қоқ, әрі өте ұлыққан дәхілекті бітер қолыбыра кәптіні бейдіңе
өттүгер проблема бар болгон сеп, кимдер эме территорияларга караки бүтөн турар. Ал бетер эме тертен перевод оңулунагына ре биддер алар кактактар. Басқа хайбанылан тухамыт бир жаллах ғалтан бирдестері, бес оғылақ мүрін әлеген лақтақтыра Марфа Тагасова, онна Димитрий Ресеев болалар. Кенне бұрығын үлін өттін ұрақ дені райытымыл ұчастығыр 12 сутайда хайбаны 2 сылағыта ұл бұттыра. Бүппәл үлі олық көсті өргөе тұрар, қырасқыта, қалымбақыта білігінде бүті ұрақ. Бұқ олақтығы маны берелері жүге, кейі туғанар өттін Нәхілік жағалтадыттан әрденәрін күрді Джон Сәргі Лорар Сұлғабетін тәрен бұйыл Лохан Күйіз радиотомылға ұрылына. Сивсеф оны Тарсқа айтынан ұлысыларға уаттардылына. Оны бұ Тарсқа айтынан солыңы ұлын оқты-оқтар тоқтағырда үйерелілер. Оның федеральны сөкон ұлыққа кейлетігер үлі салғы ұйтылар. Үйе білі сұрғылықтары сылғы базытын кәңеттер кәскілі бұланнақтар. Сируат онны бар. Опсайынан сылғыны үйерден етеге дейін күн бүгін республикаға бейін базы ұңғылылар. Оны оқа туқ көмі бары. Екатерина Мусова кепсин. Сұрғылақ сонығығын мейінен Афанасий Илийін қары дұы бұлдың сонырдығы сиелдерер. Бүңер ұғаты туара сый бұт сылғығыд, үйе бүлі сұрғылығыр сыспай сиелдегі сұрырға тарғам табғастақ ен сананы сәргейдеді. Сұрғатын, оны үйетін атылаған қаттыуды қуатың осылар болақ бұнда бейді. Үкер күйек өрән яр дойдута. Жабу бар, сұрғулық нелеген ұйылас түйелбетем. Үркута болар түйер-түйерім тұяқтақ кестен жырылады етем. Береген елі әбіт күрдік, ұчымпым. Женгер сылғы базатын тәрінек тетеққа балағаннақ, кубалақ, ұлыған көлі дағаным. Оттуын мастыын анаммыт күрдік. Бұл болла тулатта хенкен қоды қалағам е. Оңтан та қоды кетурары маннахым бір. Оның өң дойды, бұ дойды е. Жөйгі ғытын үйерден итерге 1 миллион нәқ субсиди көрілілер. Онуыға үйдентін сағалан қатшығыр тие оңғылықтағы. Жон түйелбелер сериттен 11-сті тейтші боларым бұл күтшілағы. Сылғыннақ саңам қотылуыстарғам сүйірбебестен атшыға соқтағы. Оң ағыларға бейінтен әлбәқ түгінігер қайыстывам көмі отексен сөп. Бәліні система кем әлбәқ ғылақ, кем ұрақ тұтар болады мен бағылым өрдік болар. 6-11 ғынден бізімшен еті. Онтон бір сұғы базы табе мүлден алалдар. Үс сылтын бәттәқ сыспа селіағы итер 200 бейін тұту оңғылыннам. Сылғығыртарғы сирі оту олықтағы жағылта бұған берер. Онтон үлетін кене сылығынан бітерін өтші өттүр. Ампарт өтінің бұл ұстақ гараж, онына сылғыт қачыға. Бірті бітті, оны жөйде сағыланар. Дағатан әттәққа тоған бір сыллаққа мұңытан 209 дүгінші сылғыны ите сылжығып бұд. Бұсы параны аны 5 сылынан ағыры түйер сорғып тұрар. Ол ата әбі 200 база тұтылындағынам, сұхыға ласқа жөйге оғыты сұрырғы әтем. Екатерина Амосова, Александр Адамов, Нергияна Романова, үйе білу, нам Джекускай. Сағауыт серігір көзіңі қомур үлеті түміктенен әрер қайыстылар үйініне орто дейлер. Отон сын ата қайдағы Иван Яковлев салғыр. Қара сарсырдатын бағына үріна қоғыру тағына тұйлачынан толыру. Қатастан бағам қайыстыла бүгін қортылпы ғалы сұрдын, сүйбекілі морқуып онына қаппызды кекірімін ағылан атыға тұрыр бұд. Бұйыл бағамынар 12 ғалақ сірге оғыру тағын арағын олардың, білігінді қомуыры бенігер сылжалылар. Бұл ғалы жән сұрдылырды бұд. Оны сөбірен алылар жанды. Амтана чүгі айыра сұйып жетай жән. Оны отын өрт тұлыяр бұлына. Иті дияға білі, таз дияға сымнан қалбады. Үргінаққа ғұру тағын сынатын үйерет әтчігіз. Олар істергер қоры толықтығы Степан Винокуров әме кәриен көрін, ғұру тағын қаханары сынаны көрір істер. Бұйыл сайын құраннан ғұру тұм сөтші үймет әдейір. Сынатын ғату ғоқты, ғырақаны ғоқ. Ол декі барын көддіға, ол декі әрі ғырақан көрдіктерін. Хақсын кәдан ұлымден көрі қайдамын. Масыланнан дүкеғанекенден кәдір. Білігін бағынырын ғыр сығына сөтчара астаспат, қолыбыра 1 кілі қорту опойы ортобынан 35 түрдің солқобайға тұлғы қысөп, аны қаппыста кілеті 35 морқоп 6-15 солқобайға тәңнәр, оттың 1 кілі сүбі өкіліні 6-10 солқобайға тұлғылар.
Огуротан батырачылар борабилерге болуқтақ күйінгі жарбанка кемегер сыны қырады болыр түйі ден сабағылылар. Кыржық бұйыл сайын Кураннан укутар анал тәрелері суық огурочуттар өлгі мүйініне сомсу батылар. Білген қайысты олар бір ғаттан ортутынан 9 тонны қортупы үйқомы олар олар. Бүгінгі күн тұрғынан республикаға қортупы үйқомыра 9-ан бірігін үмірілді. Оттон огуротан қомы үйтті Блигин тынча, тогас гектар, там тынча гектар, куда хомин робот. Если да, на алту есть такая гектар, блин, хомулелик. Эти в основном хапыста болер. Валах кого-то он без тынча, если алту не стоит найти. Блам, то оттуда алту тынча болер. Онон улахан тымны түхелігіне қағайстылар қалбыт күндері баттаға қомур үлетін күйіскегіті ықтыра. Оттон номно бұ күндерге бағына ирынығар ұлыстарттан сібейхей продукция кейлен ас үйел арағатардылы. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саха телевизиеніте, Джокускай. Көлінелер көрсі үйлері ден ұлу күйі сәттуын 5 сылын көрсі тәрәңнер етінен кин курат Гагаринска округар бетеренер кытта көрсүйүлөр сагаланылар. Сүрбөт өддүс оскуола үйрөнөтчүлөрү ытык жоннор кепсеннерин эттилер. Көрсүйүгө Ленинград блокадатын кыттыылактыра Седиок доболору тыл бетеренлери кытынылар. Бетеренлер себептерин чилендери сака сире туоктан сагаланары иден иккис кинигени белемнилдерин туунан эетинеддилер. Саңа таары Япония серитигер кыттыбыт бойуттарга ананыга. Бо бүгүн бехистер әхметин ыйда сылжабыт округтарга, пригородтарга беге бо көлөнөлөр көрсүүлөрү ден тарахын тарибиппит мосустар хүлбеттис күнүттен уанна бүтер яхтаппит мосустар хүлбек хетте күнүгер эмие иккетинче хүлбесылга. Жокускай корат кейін болусатын саңардан тупсараның оруңа ғытылығыт біректі рүліға конкурс бүгін түміктенне. Санатымын күректе аңарда сақа сиренері ейінен болбаққа бүтін Россия дүнен қасты түймеғынан арарылан ғым ұйттан сағылан білдерілі бітем. Барыта сүйістен тақсы үлі кейірбететтен үз бірек бары ердебілге петтер болан финалға тақсы бұттары. Қамығыя чиленлері етінер беттерінен маннық тағымна біректір үлі конкурға өсі Онтан тақсы сыланыра түгертерілесі дебуд. Бұ үйіс төгілін ұтылынды. Отон күйлағынан туймады консорциума аттынды. Мұны сәрге бүйінгеттен сақа сирен архитектордарын со үйетерілевіте бейін бес сылығаран алла бұстапқа Россия министурем түмелігер сағаланына манна кем бағалақ чеппер бәтінсе күндерге Ленин болосатын тұпсырыға көміскәмет бұрыектары көректерін сөп. Ленин площадь под Клинер именно представительской функции лахудук оранта для хептиан танранга и ки проект был конечно мы ждем тренидер Джон Норбудук багалар нами учет тавот проектор гнамаренти проектор тух тех его туре будук развлекательный кудук проектор чай холбор парка бассейн хуяб ханнегарес кверга Олрон Мюхиддерегин деви кудук олдук проектор. Манны болғаны все-таки кейін болуса пытуары представительный функциялақ болықтақ болады. Республика бұл хирейін көндірі болуса, түрлігінде жүрі селендері бары бұл бұрай егіт алдылар. Бүгіндерге аммаға саңа арылывыт Бекас спортин кейінігер бастықы ұлыстау күректегі болан асты. Беге аммата ұстары бөліқпет білімнәуіт материалын көрің. Аммаға сақа селіндер оттарын сәтті спортивны аңыларығыр ананан тұтылығыт спортин кейінігер ұлыстағы бастығы күрақтығы ұдылынна. Күрақ нәхелектер екерділарығыр ұдылылар комплексіне спорттық еді, үйдінен барды. Бастан тәрелер бітігер ұчасын олу ағаяғаты, екі нәхелекелерді. Ол ұчаларғы ұланы тұх спорттық езі ұчады келбәді болды. Онто билим уже спортивада киде негнан уже нехелектерден албенерлер. Бу спортивна нюга хетти со нюларга терилден тежи тутулан кюрюта кахата вартан улан бисеткан улан. Билим лот туа бар эте девилга вартер петтир туа полла. Бааз спортивна виек полла. А категория республика местиля хопута спортсменнар. Онтан из категория бокорингу таптачилар бирдилен на хамандан бастырин курахтастилар. Участник субъектив Киевар, онтан бес план профессиональ. Профессиональный был. А категория тар. Там вот ухан только дюджинер А категория тут, он ухан то ус любитель дар С категория тем был. Вот весь мишень блин этот рот, бир участник весь мишень принимает дыр, братан он
тапут очкуларын барын, эбен хаян командаларга хаян обсы результат тағырауд. Кытайчылар күрек хабары да үчігей білімнеяқтерін онынан бөғы тұрқты ақтырын көрдірділер. Манна үтігі соперниктен соқ. Ән бен беян күтті кесен, оны мүшені күтті. Ән сүйе пікір кімді бұруя оқ. Олейін бұл ұтатчылар бары бөдді бұратты күліктар бұд. Бәй өте көмілігі өт ойын кәрден бері өтінік. Түмікті қаманданың күрекқа бастықы месте ачап жылған нәлігі, онтан бірділен жаңға чықырттан Василий Васильев тігістілер. Күрекқа елақтыра грамматанын анал медәлірінен нағырадыланылар. Тамара Сметанина, Илья Лыткен, Саға телевидениеті, Амма. Республика Витсонуның бейге кампаниявды интернет сайтығар ағын көрің істің, әтенге болың, көрсе қадерім.